سورة بقرة. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Wê çendakî din bêaqilê mirovan bêjin, çi tiştî Muhammed û eshabê wî ji wê qibla ku berê li ser bûn zîviran? Wa Muhammed, bêje, Rojhilat û rojava ê Xweda ne, kesê divê wî digihênê riya rast. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. Bi vî awayî me hûn kirine ummeteke navîn, ji bonî ku hûn bibine şahid li ser însana û pêxember jî bibe şahid li ser we. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. Me tu ji wê qibla ku berî vêga te ji bo li mêjê berê xwe didayê vegerand da ku em kesên didine pey pêxember îman pê anîne û ewên ku nadine pey pê îman neanîne ji hev veqetînin. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. Ev guhertina qiblê ji bo kesên Xweda riya rast nîşanî wan dayî pê ve karekî giran e. Xweda îmana we li mêjên we berî vêga kirine zayî nake. Bêşek Xweda ji bo însana bi şefqet û bi merhemet e. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. Helbet em dibînin ku tu berê xwe didî asîman. Em ê te vegerînin bi bal qibleke ku tu jê razî bibî. Îca berê xwe bide aliyê Mescida Heram. وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. Hûn jî gelê Mislimanan her li ku bin berê xwe bidine wî alî. Bêguman ehlê kitêb dizanin ku ev veguherandina ji qiblê ji alî Rebbê wan ve tiştekî heq e. Xweda ji kirinê wan ne gafil e. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض. Wa Muhammed, son be heke tu ji wan re hemî delîlên heq bînê dîsa jî nabin tabeyê qibla te. Tu jî nabê tabeyê qibla wan. Ew jî nabine tabeyê qibla hev. ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. Son be heke piştî hatine zanistiya ku qibla te Kabe ye, tu bibê tabeyê kêfa wan ew çax tê bibî ji zaliman.